Morski królik! Szukaj! I tylko jeśli go znajdziesz, wyciągnę cię na suchy ląd. Morski królik? Istnieje w ogóle coś takiego? Jak mam go znaleźć? Cieszę się, że pytasz! Gdzie są te króliki? Ja wiedzę mam. Wskakuj więc śmiało, płyńmy tam. Nie znajdziesz ich, bo za duży tu tłum. Ich dom spowił mrok w jaskini tu. Ale jak to? Jesteś pewna? A nie mieszkają w jaskini miłej zabawy? Wielu wchodziło, choć był to błąd. Próbuj, być może wyjdziesz jakoś stąd. Już dobrze, drogi Oskarze. Byłeś już w takich dołkach. W dołkach, w norkach, na górkach nawet. A no tak, tu czeka mnie zguba. On chyba nie jest dla nas zagrożeniem. Masz rację, spójrzcie na te cienkie nogi. Możemy je wciągnąć jak makaron. Nie wciągajcie mnie, proszę! O, jesteś słodziutkim morskim królikiem. Hej, jak się miewasz, witaj nam. Słodkie jesteśmy, widzisz sam. Morskie króliki, nie zgadłbyś. Słodsze niż cukier albo ptyś. Jakim jesteś zwierzęciem? Wcześniej nie widziałam takich uszu. Ale są duże, dla niektórych pewnie za duże. Nie dla mnie, ale dla kogoś na pewno. Jestem słoniem, mam na imię Oskar. Wcale nie jesteś słoniem, bo to jest słoń. Pewnie chciał powiedzieć lądowym słoniem. No tak, a więc o to tu chodzi, czyli to różnice kulturowe. Tak, słoń lądowy. Na powierzchni jest masa fajnych zwierząt, których nie znacie. Ligery, myszojelenie, czupakabra. Jest ich więcej, ale te trzy przyszły mi do głowy. Rajciu, na lądzie jest chyba fajnie. Zabierzesz nas tam? Chcecie? Tak. Wow, to było wyjątkowo proste. Suzy będzie... Czekaj, to ty znasz Suzy? Ona go przysłała! Wiedziałem, że będę miał kłopoty przez rzucanie imionami. Zostawcie tego chłopaczka, wy zębate kluchy! Hokus pokus, hopsa hapsa bu! Suzy, jejemy! Na razie! Hej, Oskar. Jestem morska Suzy, czarownica. O, teraz wiem, dlaczego króliczki uciekły. Nie wiedziały, że mówię o lądowej Suzy, która, szczerze mówiąc, jest równie straszna. Lądowa Suzy? Brzmi fajowsko. Dlaczego je przegoniłaś? Szukam królików. To nie były króliki, to były zające. Dałeś się nabrać na ich piosenkę. Dobrze znam tę minę. Jesteś głodny. Proszę, zjedz morskiego ogórka. Rety, ale dobry. Zaczarowałaś tego ogóra? Dałam szczyptę soli. Ale cię złapało. Rzeczywiście, masz rację. Nie, złapało cię. Ahoj! Mamy morskiego słonia. Nie jestem morskim słoniem, jestem Oskar. O, racja, teraz już to czuję. Morskie króliki, prawdziwe morskie króliki. Jejku, jakie one słodziutkie. Osk, przyjacielu, może podrzucić cię na brzeg. Wciągaj mnie, kapitanie. Wpadłeś w samą porę, właśnie mieliśmy wracać. Mam krótkie pytanko. Co zrobicie z tymi morskimi królikami? Ojej, dzięki za przypomnienie. Zapomnielibyśmy wyrzucić je do oceanu. Wszystko, co złowimy, wypuszczamy. Tylko taki etyczny połów nas cieszy. Zaczekaj, czy mogę wziąć jednego dla Suzy? Oskar, chyba nie chcesz, żebyśmy działali wbrew naszym zasadom. To wody międzynarodowe. Tu wszystko przejdzie. Nie. Tak właściwie, to złowiliśmy też Oskara. Powinniśmy go wrzucić z powrotem do oceanu. Zastanawiałem się nad tym, co w takim razie z wolą samego Oskara. Czy jego status na pokładzie również podlega naszym wytycznym? Zagwozdka. Prawdziwa zagwozdka. Oszczędzę wam kłopotu. Jeśli wrócę bez morskiego królika, będzie po morskich ptakach.